Ini adalah prosedur akhir yang harus kami lakukan saat operasional bar hampir selesai. Kita saling bekerja sama untuk menyelesaikan semua tugas dan tanggung jawab sebelum pulang dan beristirahat. Jadi ada yang bertugas untuk merapikan barang, ada yang bertugas untuk bersih-bersih, ada juga yang bertugas untuk memasukkan semua minuman kembali lagi dalam fridge, dan masih banyak lagi. Jadi inilah kami di bar.